Waduh, lagi ngapain ente? Sok keren lo. Oh iya dong. Kemarin lu kan nanya sama gua. Gimana? Lagi di restoran gua liat lo. Ya malu makan di dalam kaca, mana bisa nanya orang, Pokir. Nyolarin dong li sama temen. Ya kita kan lagi nunduk makan, kalau undangan bisa kesimpatan. Gua yang gua liatin kaki lu doang. Kaki? Iya, pala sama tangan nggak kelihatan. Ya malu banyak teman-teman rekan-rekan dari kantor. Masa? Iya. Gua liat makannya di depan lo. Di dalam gerah. Pantes. Jadi udara tuh sangat mengejutkan. Iya. Jadi kalau misalnya kita makan di dalam ruangan kayaknya kurang indah pemandangan. Nah, Berapa duit itu segitu, Li? Hah? Berapa duit itu segitu? Umumnya sih 30. Waduh, Tapi kita kelas kasa, kita nggak kecil segitu makanan, Bukir. Pala lu nggak kelihatan, orang ungsepin ke gentong gua lihat. Jadi nong. Di gentong? Iya, bari nonggeng di depan. Palanya di mana? Di bawah. Pantat? Pantat di atas lah, orang pala lu nyelundup ke gentong. Oh, itu piringnya kemahatan gede, Bokir. Jadi tesi berat. Ah, ini yang di depan sih, makanya lu nggak pakai tesi. Gua lihat lagi kora-kore aja gitu. Di gentong? Iya. Ada piringnya nggak? Hah? Ada piringnya nggak? Nggak pakai piring ini mah. Nasinya udah pada aur-auran? Iya. Ya, lu sih tega, Bokir. Itu mah tukang minta-minta. Lu nggak kenal orang, Bokir? Ya gua kenal lu, kaki lu doang gua kenalin, mukanya nggak kelihatan. Tadi tarik aja gua lemparin. Aksi juga lu itu. Aksi apa di gentong aksi? Udah berapa duit tuh segitu? Ah, gua nggak tahu. Emang udah sombong lu sekarang mah, orang udah kerja di mana sekarang kali? Wah, sekarang gua nganggur, Bokir. Hah? Nganggur.